Kardom jirpo lapen jirpi atum, to pini labangso video along puthot chethan pon nang labangke, nangli kulat along maintenance, nangli kulat along maintenance nangji labangke, kulat along labangke apor mate a-timetable, nangli kulat along timetable kebi nangji kenangsot lo jirpo atum. Kulat along timetable labangke nangli adap, rong along kulat ponte adap nangli lake thordap prang ni, adap lake baji 6 pen nangli kulat ingpuvek nangji, jongsi nangli baji 6 si baji nerkep si labang nangli kulat rong chingpu rong ponte labangke din nangli adap bang ko-an ma ke bang, customer ke nangli longsi longlelo, athe rong along ke adap prang si customer ke-ong. Lapen arning sam sami bonder chene jirpo atum. Nangli kulat la, nanglitum arong along kulat doji, hatum bon thai pisi nangli kulat abangke chebon nangji pla pulo pulote, customer atum mathapo, o halaso kulat ke arning sam sami bonder chet lapen adap sami khuli dappik. Amat laso kulat le damnang pu labang di, monit atum, ala customer atum abang amai na abang labang dopo. A-mindset abang dopo. Lasi hedi, nanglitum along apor abang ta ke-maintain nangji me kenangsot lo jirpo atum lapen hedi, isi hormu labangke, hormu. Hormu nangji along hedi, asat apajun jeda nangji jirpo atum. Nangli eson bak hormu kejumlo pulote labangke, nangli laso arni abang thum phi thum phi nangji. Athe rong along abangke market arni pensi hormu ke-ong nam tedi, lasi market arni aphan chikidingde det nangji athe hormu ke nangli market nanglele ko ta hormu ik det athek lasi. Hedi asat ta hedi hormu abang pajun jeda nangji. Athe hormu jumdetlo pulote isi ta avedetlo, isi ta avedetlo pulote, mo market arni pen vanpo pulote hedi, labangke customer atum isi ta nangripo nangrinak, isi ta nangripo nangrinak pulote, labangke haino mo ala pu pulote hedi akaprek akulat along dam rongpo. Lasi customer abangke nangli asat apachirore det nangji nangli along. Eson bak hormu si kejumlo pulote hala abang hedi nangli vanpi phit phit nangji. To tangte pini a-video ke neli la-an si ingtonkoklo, puthot a-video nangle puthot chetong thana. Kardom.